J'espère qu'il y aura personne et que je vais pas me faire tirer dessus quoi. Waouh. Oh. Oh, c'est calme hein. Attends, on regarde s'il n'y a pas un cadavre dans le coffre. Non, pas de cadavre. Ah si, il y a une couverture. Peut-être un cadavre hein. Ouais, ça sentirait hein. Tu sais? C'est bien ça ou pas? Ouais, c'est un V8. Un V8. Oh, wesh. Ça va boss? Oh putain. Elle s'est retrouvée là. Comment c'est possible? Je pense que ça peut manquer. Ouais, y'a moyen. Oh. Au calme. Oh. Ah c'est chaud, c'est mou tu vois. Oh. Ouais c'est chaud. Putain. Vas-y on se casse hein. C'est parti. Vas-y, rentre bien. Hein. Bosso. Ah bah c'est là hein. Ah ouais. Mais comment des soirées gratuites? Merci. Tiens maman. C'est quoi? C'est l'effet? Tiens, c'est quoi ça? Une balle après ou pas? Wesh. Je suis dans le déficit à fond et je te cherche que je te Dans le carré, je suis calibre.
Sinon, tu sais comment, wesh.